No dzisiaj o 12 jest bardzo taka charakterystyczna data i godzina. Otwieramy klasy pod patronatem Koniunkturskiej Specjalnej Strefy Małej Przedsiębiorczości z Kamiennej Góry. Oczywiście ta klasa powstała w ramach strefowego klastra edukacyjnego. Uczestniczymy w klastrze edukacyjnym od zeszłego roku. Jest to inicjatywa, myślę, że na skalę krajową zorganizowana i przeprowadzona przez panią prezes Iwonę Krawczyk. Jest to jeden taki bardzo wielki wymiar uczestnictwa, raz w klastrze, drugi raz jesteśmy sąsiadami strefy ekonomicznej i myślę, że to sąsiedztwo bardzo nam pomogło, no i dzięki temu sąsiedztwu przede wszystkim mamy elegancką salę, mówiąc tak jak jest z nazwy, czyli klasa pod patronatem. Oczywiście to jest technik mechanik, jest zapotrzebowanie na rynku lokalnego w tym zawodzie, no i była taka potrzeba, żeby to stało się w XXI wieku, czyli jest to wyposażenie całe od zera, zresztą Pan potem będzie widział prezentację, jak i wyposażenie całej sali, to jest to po prostu XXI wiek i nie wstydzimy się, gdzie można przede wszystkim kształcić w zawodzie, jeżeli chodzi o przyszłych absolwentów gimnazjum.